ngasi aigi loinabi lau ngasi muktagi lauba lakchari ai ngasi magi mathau mangam tawjage haiduna mayam lingbirakpa mayam aigi iche san mayam adi khunjigi adagi laikai mayam dagi aigu mateng pangbi icha sibu soigidra ka tawgidra hadi mayam na mateng pangbi bagidamuk ai khokon khunjari ai sarkarna ngasi aigi magi mathau mangam tawnabagidamuk laura lao hangbi taw kawbadagi lauba lakchari ai mayam na aigi awabasi ubiduna aigi yabibagidamuk aina hainangai leitana mayam dagi कोनोना लिंजरी आई ngasi asengna magi saktam ngasi uba phangjarani handagi uba phangtabado ai ngasi thamoseng uba phangani aina handagi wana nga uba phangdam kuire isaga maga masak unandaba su kuire adu ngasi di mamaga maga unaba phangani ngasi ai gi thamoida waba pulum ngasi di hanga ai asu mati wa कोकी दोयरस कागो न मारे एतेक बम एतेक केनो ड्रोन एतेक त लैदा मापो अवा पिरा ai मियाम दे कोनो न जरी ai gi चासी दबदि मयाम नि मतिंग बांगबिदुन मिगा मिमाना न बम त मतिंग बांगबि Hayang apunban nupi luki di presiden ni aduga akhoi Imphal West ki women lungi waina di secretary ni ai ningthaujam tomale akhoi gi ngangbo mongbi surbala gautuk ningon hayang da panbani adubu masi masaji mapamda angang magi macha nupi singduna koiba chasena haibadagi koiba chatpada masi laibak thiba kukina attack torpa haidare pom akhoi gi drone da pom thadaba adugumba mayama tawba matungduda makhoina nomoina kapakpadagi पालगा लेखिदबा सुबला ngasi akhoi sarkarga yanaba ama purpadagi ngasi akhoi tet poti se lawjergani matung tabada asigumje thongdoksi thoktanabagi damakta da akhoi gi Center sarkarna akhoi gi karima kaino tawbitrasu akhoi gi state sarkarna di akhoi gi matung da thoktanaba cheksin thorang asi yamna chena lawbiu haibase akhoi puning hinjare gi Manipur gi akhoi gi kajgina da leiba ipa ipan ima iben icha isu punamak akhoi gi surbala gi tamakta da mayam mateng tawba lakpiba aduga awaba phongdokpiba punamak puso ai punamak pu ai thagachare aduga magi karigumba mathau mangam taba matamdo athuba matamda akhoi soidana akhoi press media gi thongda akhoi pawjen pijarake mayamna aduda saru yabiyo Imada pala madi man piga da bonego na ima benti ni magi bima ima bodo kshaule tanam badibu iswone sini kanada tanam mano kanada sinara mano nanga ima bara kanuko iswone sini yekuni Ini MD alloy ini be angangan itu angangan ini ini am tu ingin kaya aku ini ingin orang ni be oh be ima ini MD am be dia tu ko be
ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯦꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯒ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯤ ꯄꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯣ 이마하고 가나마이 날리엘로이나 아비에 이마 피엔디다고 아비에 이니엠디야 피엔디다고 한다기 마땅지 이니엠이야 피엔디다고 मफम असी नांगवा मुंबई सुरबलागी संफमनी फाइंगी गेटनी हारिब मफम सिदा माकी युम पालकपगी लेफम अदु ओइरिबनी लमदम सिगी इमाइबेन पुनमंगना सुरबलाबु नुक्सिबगी दमकता माकु तरामनि उपगी फिबम अदुनि उइबासी Sina upatu ki mapani, sina masani pani sina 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 mapani.